Stream, sebuah aplikasi Play Store yang memudahkan kamu untuk menyaksikan program terbaik dari 30 TV jaringan Jawa Pos TV. Jawa Pos TV, JTV, Padang TV, Simpang Lima TV, Kawanua TV, Nirwana TV, BTV, Pon TV, Magelang TV. Get your JPM Stream apps now! Halo Sobat Kawanua, baku dapa ulang deng kita Nindi, tampa wisata di Kota Tomohon. Yeay! Tetap iko pa torang cuma di Bapontar. JPM Stream, sebuah aplikasi Play Store yang memudahkan kamu untuk menyaksikan program terbaik dari 30 TV jaringan Jawa Pos TV. Jawa Pos TV, JTV, Padang TV, Simpang Lima TV, Kawanua TV, Nirwana TV, BTV, Pon TV, Magelang TV. Get your JPM Stream apps now! Selamat malam, shalom, salam sejahtera untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang terhormat Wali Kota Bitung yang diwakili oleh Asisten 1 Bapak Franky Ladi, S.STP, MAP. Yang kami hormati Ketua DPRD Kota Bitung, Bapak Aldo Ratungalo, SE. Yang kami hormati Kapolres Kota Bitung, Bapak AKBP FX Winardi Prabowo, SIK. Yang kami hormati Danyon Marhanlan 8 Bitung, Letkol Marinir Anugrah Auliadi. Yang kami hormati Kepala Kejaksaan Negeri Bitung, Bapak Franky Son, SH, MM, MH. Yang kami hormati Ketua Pengadilan Negeri Bitung, Bapak Jainuddin Karanggusi, SH, MH. Yang kami hormati Dandim 1310 atau yang mewakili. Yang kami hormati Ketua, anggota, dan Sekretaris Komisi Pemilihan Umum Kota Bitung. Yang kami hormati pimpinan Bawaslu Kota Bitung. Yang kami hormati pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung dalam pemilihan tahun 2020 beserta seluruh partai pengusul. Selamat datang dalam rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih pada pemilihan tahun 2020. Sebelum kita memulai acara kita, tentunya sebagai umat beragama, orang yang beriman, kita akan memulaikan dengan doa. Untuk itu, saya mengundang Bapak Pendeta Maksi Mantau, S.Th., M.Th., untuk membacakan doa. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi di dalam Tuhan, mari kita sejenak untuk membawa segenap rangkaian acara ini dalam doa, dan saya akan membawakan doa dalam iman Kristen Protestan. Mari kita berdoa. Segala puji dan syukur kami naikkan ke hadirat-Mu yang kudus, ya Tuhan Allah pencipta langit dan bumi. Engkau yang kami kenal dan kami sembah di dalam nama Tuhan Yesus, yang telah memberikan kasih dan anugerah-Mu dalam segenap rangkaian proses pilkada di tahun 2020, sehingga pada tanggal 9 Desember tahun 2020, Engkau telah memberikan kemenangan buat pasangan calon nomor urut 3, Bapak Penatua Insinyur Moritz Mantiri, MM, dan juga Bapak Hengki Honandar, SE, sebagai wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih. Untuk itu, ya Tuhan, terima kasih banyak kalau dalam tuntunan-Mu pada malam ini, lewat penyelenggara pilkada, Komisi Pemilihan Umum Kota Bitung, dalam rapat pleno terbuka di malam ini, akan melaksanakan penetapan pasangan calon terpilih sebagai wali kota dan wakil wali kota untuk dapat melaksanakan tanggung jawab kepemimpinan di Kota Bitung ini. Untuk itu, ya Tuhan, dalam rapat pleno terbuka ini, kami minta pertolongan Tuhan, berkat Tuhan bagi komisioner KPU Kota Bitung untuk dapat melaksanakan rapat pleno terbuka ini dengan pertolongan-Mu, dengan kuasa-Mu, dan berkat yang daripada-Mu. Terberkati semua kami, para peserta, dan juga para hadirin yang mengikuti rapat KPU ini di mana pun berada. Dan kami membawa rapat pleno KPU dalam penetapan wali kota dan wakil wali kota terpilih hanya di dalam nama Tuhan Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Amin. Tanah airku Indonesia, negeri elok amat ku cinta, tanah tumpah darahku yang mulia, yang ku puja sepanjang masa. airku aman dan makmur, pulau kelapa yang amat subur, pulau melati pujaan bangsa. Sejak dulu kala. dari Alexa Dance Studio. Ini so manyala, ne? Selamat malam. Ah, selamat malam. Tunggu dulu. Torang kage lia, torang mo ba apa di sini? Apa depe cerita torang ini? Jadi torang dua ini diundang untuk stand up comedy. Iya, mar tampil dua orang, kang. Iya, dua orang satu kali. Sebelumnya torang mo menyapa dulu semua. Oh iya, boleh, boleh. Yang hadir di sini. Selamat malam semuanya. Selamat malam. Dan semua yang sudah berjuang baru-baru tanggal 9 Desember, luar biasa. Ada kabar baik hari ini. Ya. Bagaimana, Ndru? Bagaimana torang hari ini, malam hari ini di Bitung? Sungguh sangat satu kehormatan, oke? Kehormatan luar biasa, walaupun tadi kita mandi ujang. Dua kali ganti baju. Dua kali ganti baju. Basah kuyup. Ada ini, apa? Kabar baik malam hari ini. Apa kabar baik apa? Bukan kulit manggis ada ekstraknya, toh? Bukan, bukan. Apa itu? Marga so dapa kata. Tadi kita dari itu, nggak tahu toh. Apa itu? Ya ampun. Cuma ngana sto yang nyawa ini, kita pe mama fans sekali pa dorang. Apa yang dari fans? Kota Bitung. Apa yang Tarsius, men. Oh, siap. Oh, tim Tarsius. Betul sekali. Dulu Tarsius dilindungi, sekarang Tarsius yang melindungi Kota Bitung. Iya, luar biasa. Bravo memang Polres Kota Bitung. Baku dapa deng depe petugas tadi? Nggak kenal-kenal dang yang tim Tarsius. Sapa-sapa? Kita cuma tahu depe perawakan, gondrong, tinggi, besar. Sapa itu? Katim. Sapa? Katim. Oh, itu tu Katim dang. Katim Angki. Katim pembangunan. Yang kita kenal ya cuma ada Kakak Enda, baru ada Sapa le? Komandan Windra. Iya. Baru yang satu ada lagi. Siapa? Yang preman Pinongkalan. Siapa itu? Siapa? Oh, jadi sekarang masyarakat di luar dari Kota Bitung, kalau mau akses Bitung gampang sekarang. Aman. So boleh bisa melihat. Itu bukti bahwa depe pemerintahan luar biasa. Luar biasa. Tuh boleh tepuk tangan dulu. Tuh, tepuk tangan dulu buat pemerintahan Kota Bitung. Karena pemerintahan yang luar biasa itu dilihat dari apa? Dari apa? Dari rasa nyaman yang ditimbulkan untuk masyarakat. Ah, siap. Keren sekali tapi cerita ini. Mesti ja isi-isi sadiki. Pas di sini ada Bapak, ya. Ini torang ada di mana, Sus, sekarang? Apa? Ada di mana sekarang ini? Acara apa? Ini acara pleno rapat KPU. Jadi kemarin sudah ada, torang dua ada ini. Penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih. Yo. Ini akses, Bos. Tadi pas torang mo maso, dong tanya, "Mau ngoni pe identitas dang?" Woi, orang penting. Saya tunjung, orang penting, saya tunjung. Nyanda ada torang, nyanda jadi pleno. Yo, iya dong. Sepenting itu sangat. Penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota. Dan memang sekarang, Bro, kalau mo bilang Kota Bitung sekarang mengalami kemajuan yang pesat sekali. Nah, di mana? Salah satunya ekonomi kreatif. Nah, UMKM. Itu kenapa kita cari cewek orang Bitung. Oh, iya. Oh, siap. Cari cewek. Ini udah basain karena wali kota yang terpilih ada di sini tuh. Oh. Jadi udah basain. Pak. Oh, ada yang terpilih datang di sini. Oh, kita April, yakin? Bulan April, Pak, bulan April semua. Ah, kita yakin nyanda tatidor tadi malam. Karena sampe mo mandi tadi, basiram terakhir sebagai calon wali, calon itu. Besok semua sah terpilih. Iyo, kita semua pindah dari Manado ke Bitung jo. Soalnya so ada tol. Luar biasa. 20 menit, Bos. Dulu kita kalau mo kamari mo batona, 1 jam, pas tol jadi sia-sia tapi bucin. Astaga. Jadi ngana batona dari Manado ke Bitung? Bitung. Luar biasa. Kita hafal semua depe jalan-jalan. Sadrak. Ada di Alkitab itu. Hah? Sadrak, Mesak, dan Abednego. Woi. Iya. Salah dong. Sadrak, baru ada Wangurer. Oh, kita hafal. Pas pe maso Manembo-nembo. Kita hafal. Depe tarsius, depe gambar di situ banyak sekali. Oh. Kita hafal. Apa yang ngana hafal dari Bitung? Bitung, Bitung, kita suka di Bitung ada depe program yang untuk melindungi satwa endemik yang sangat langka. Yang cuma ada di apa? Macaca nigra. Nah, kita pakai Oh, yang monyet yang depe jambul Eminem itu? Depe panta merah. Jambul ke atas? Yang Yaki Pantalov itu dia. Oh, Pantalov. Nah, kita pakai depe gelang maksudnya. Selamatkan Yaki. Oh, pantas dulu ta pe maitua, waktu dia bilang I love you pa kita, dia pakai kata I begini, dengan panta Yaki yang love dang pakai U di sini. Oh, itu dang macaca nigra itu. Bahkan so terkenal sekali yang soal yang di Taman Wisata Alam Batu Putih itu, tempat yang paling nyaman untuk macaca nigra atau yaki itu tinggal di Sulawesi Utara. Apa yang bikin yaki nyaman tinggal di sana? Nda tahu, mungkin depe cewek-cewek di sana gaga. Mas, jadi, itu yaki-yaki sekarang so mulai apa? So mulai jarang gitu. So mulai apa? Karena orang-orang juga piara. Makanya torang mesti ja kampanye-kampanye. Orang-orang ja piara, kita tanya, tapi kiapa ngana piara yaki? Kiapa nya piara apa? Orang pe jodoh. Dia bilang ya piara orang pe jodoh kemarin, so singa-singa mati piara orang pe jodoh kong. Sudah jo, kita so pengalaman, saki. Yaki yang silet. Makanya kalau ngana mo suka nyaman, tenang berhubungan, jadi jo deng cewek Bitung, men. Aman. Nih, Bitung ekonomi kreatif meningkat, literasi sekarang luar biasa sekali. Kita dengar katanya di Bitung ada TBM, Taman Bacaan Masyarakat yang khusus anak-anak disabilitas. Hah? Luar biasa sekali. Oh, dorang babaca bagaimana? Karena kita lihat Google. Kita lihat di situ. Kita tanya, karena kita nda tahu, kita tanya. Dong babaca bagaimana? Apa? Tu taman baca itu dia, for anak disabilitas. Di sini, di Bitung. Oh, di Bitung. Nanti torang Google ulang, cari lia depe lokasi. Oke. Jadi, pokoknya Bitung berkembang sekali. Kalau dulu, Ih, so ada apa lagi? Hah? So ada bioskop. So ada. Gaul. So ada Jeko di sini, men. Hah? So ada Jeko. Dulu kita sekarang kalau mo pigi sini, dong tanya, "Ndre, kamana ngana?" Do Jeko, gila. Kamana? JCO, Jeko. Jeko so di sini? Ada. Nyanda tapili di Manado, bakal. Bukan, bukan Jeko itu. Oh, sorry. Bukan Jeko itu. Sorry. Donat, donat Jeko. Saya kira nyanda tapili sini. Ini bahas-bahas di Manado kok. Bitung dulu kok. Oke. Kawanua TV ada di sini, ya, lihat dulu. Kawanua TV, terima kasih, sekali. Dua kali kita tampil di Kawanua TV. Terang sekali depe lightning, sama dengan harapan baru Kota Bitung. Wah. Iya. Mudah-mudahan di yang terpilih nanti lebih naik lagi, lebih maju lagi, lebih apa lagi semua. Iya. Dan kita suka ini yang ini selamatkan yaki ini deng apa segala macam soal macaca nigra ini tetap maju dan tetap dipelihara depe. Ngana pe cewek jaga lindungi yaki, kang? Ya, ta pe cewek yaki saver. Oh, berarti ngana yaki dang? Bukan, dia ja bilang dia cinta kami hanya untuk yaki. Setiap dia bilang I love you sama deng sarkas for kita. Jadi ngana dapa bilang yaki lewat depe kata I love you. Iya. Bahkan ada yang Srikandi dari Bitung yang sampe ke Inggris kemarin untuk. Sapa itu? Ada yang ibu wali kota, yang ibu wali kota sekarang sampe ke Inggris. Bapa? Jadi bek kanan Manchester United. Nyanda, ke ini, sampe ini selamatkan yaki kampanye. Selamatkan yaki. Kampanye sampe mendunia, ya? Sampe mendunia. Ya, karena yaki itu memang cuma ada di Sulawesi Utara. Cuma ada di Sulawesi Utara. Yang apa, yang makan nigra? Iyo, iya, cuma ada di Sulawesi Utara. Dan dia pe tampa paling nyaman cuma di Bitung. Jangan salah bicara, ngana ada Pak Murid sana da gaga dari tadi tunggu. Di mana depe lucu? Pak, gugup kalau baku dapa deng Bapak. Biasanya kalau baku dapa deng, kalau lihat terakhir kita lihat Pak Murid lagi sementara menertibkan di apa itu? Di mana? Masuk tol itu, KEK. Kawasan ekonomi. Kita belum pernah no lewat di tol itu dia no. Berapa lama dari Manado ke Bitung sekarang? Oh, sekarang babucin 20 menit, men, gila. Ngana so lewat situ dang, eh? Kalau jo babucin. Iyo, kita memang. Mar perasaan ngana nae motor. Ada yang oto lain kali. Boleh lewat di tol. Ada yang oto lain kali, nih, tamang, manumpang. Eh, sekarang Grab so boleh, men. Cuma jo lari sore. Grab Manado Bitung so capat skali sekarang. 20 menit. Cepat, eh? Cepat. Sama deng apa? Sama deng apa? Ini kemarin ada tiga kontestan yang berkontestasi di pemilihan calon wali kota. Depe bahasa dolong skali ini, berkonstentasi. Apa? Kontestasi. Aduh, Bapak yang bilang Konstantinopel, awas ngana. Tiga orang, tiga. Iyo, cuman memang yang hadir semua. Yang hadir semua. Yang hadir. Jadi torang lia yang hadir jo. Oke. Pak Gunawan. Kita cerita tadi, Pak Gunawan ada handphone katu. Oh, iya. Hadir. Karena millennials, men. Ngana boni nda dorang pe debat yang waktu Kawanua TV biking tayangan debat? Yang, oh, yang da viral depe komen-komen itu. Depe komen asik-asik. Ada yang komen begini, "Semangat, Pak Moritz." Ada yang bilang, "Semangat, Pak Lumban." Ada yang bilang, "Semangat, Pak Gunawan." Satu komen dong yang viral. Apa? Ta pe mantan ngana da bauni ini pasti. Se pulang ta pe doi yang ngana da pinjam. Apa depe hubungan pemilihan wali kota deng ngana pe doi mantan da pinjam? Depe komen nyentrik-nyentrik. Ada yang bakomen lain kali, ada yang komen MC Pedres. Sapa yang ba-MC waktu itu? Apakah dia ada di sini? Ada sto. Coba sembunyi kok, Kak. Kapa depe dress waktu itu? Gaga kata kau, gaga, gaga. Dress mahal. Iya, dong pe komen epic-epic. Sekarang Bitung sementara penetapan, men. Berkembang dari kota industri, sekarang terkenal dengan depe pariwisata. Ah, itu yang kita suka sekali. Lembe, Lembe so pernah pi Lembe ngana? Belum. Hah? Sapa tahu abis ini ada yang pangge ka Lembe. Kiapa Kawanua TV undang dia, belum pernah pi Lembe dia. Nah, kita sementara belajar free diving supaya mudah-mudahan nanti kita so boleh lia hewan-hewan, ya, yang ada di dalam itu. Dan juga Bitung pe perkembangan sekarang so luar biasa sekali. Kita harap Bitung ke depan dengan penetapan ini wali kota yang baru yang terpilih bisa mengembangkan Bitung mendunia, men. Itu kita sekarang nih, penghasil penjual apa? Apa? UMKM, abon, abon, abon sekarang yang terkenal di luar, oh, dari Bitung paling banyak. Bitung kota cakalang. Ya iyalah, depe stok paling banyak di sini. Nah, sekarang kan dong bilang jadi kota pariwisata, apakah akan diganti dari cakalang jadi kota pariwisata yang depe lambang jadi apa? Kan lambang cakalang tuh sekarang, Manado, kota pariwisata. Depe lambang. Mungkin nanti depe lambang nanti, habis cakalang nanti. Nanti, aduh. Maksudnya saya baku tukar, maksudnya baku tukar. Tipis-tipis respect. Aduh. Dan juga tentunya Kota Bitung ke depan bisa jadi kota yang banyak sekali prestasi. Memang so banyak prestasi dari dulu. Tiap tahun lebih banyak, lebih banyak, lebih banyak lagi. Tiap tahun bikin apa? Hah? Tiap tahun ada bikin apa tuh, festival? Pesona. Apa, apa? Pesona Selat Lembe. Ah, itu. Ngana nyanda dapa undang situ tuh? Nyanda, belum dapa undang. Kita le nyanda. Ini pertama kali torang dapa undang di Bitung. Iyo. Dan memang sekarang Kota Bitung so berbeda jauh sekali dari dulu. Luar biasa memang. Kita menjilat terus dari tadi, terakhir kita sedikit. Terakhir kita ke sini waktu kita masih jadi supir jenazah dulu. Oh, dulu kan supir jenazah? Iyo, no, yang dulu, dulu, dulu. Ja antar mayat sampe di Bitung. Sekarang mayat-mayat di sini jaga ba, mayat-mayat di sini jaga ba manyanyi? Wah, ya, Mak, nyanda beres ini. Waduh. Kok ada apa, anjing kecil? Sekarang kita supir jenazah sekarang pakai jas. Apa le? Pake kemeja, sepatu rapi-rapi, nae peringkat sekarang, sama-sama deng jenazah sekarang. Oh, kita jenazah. Supir jenazah pake jasa, luar biasa, so mandi ujang. Ah, torang cuma mo bilang buat yang terpilih, wali kota yang terpilih, Pak Moritz yang ada di sini, asik sekali. Pake jas, men, sama tong dua. Cuma tong dua nyanda ada dasi. Cuma tong dua nyanda terpilih. Ih, nyanda terpilih, nyanda terpilih. Yang penting torang terpilih di hatinya. Astaga. Wah. Berarti kalau lia begitu, kita kan bakumis, toh. Pak Moritz kan terkenal, dong bilang Om Kumis. Iya. Oh, masa le? Iyo, dong jaga apa, tim sukses dang. Oh. Kita bakumis ini, men. Iyo. Kita bakumis, karena nyanda tuh, sapa tahu ke depan Bitung tong dua boleh, oh, itu. Ganti, oh, iya. Oh, depe cakalang pake cakalang kumis. Yang penting, respect buat pemerintah yang dari pleno penetapan ini dari KPU. Dan torang berharap, iya, Kawanua TV juga berharap Kota Bitung, Pak, luar biasa sekali sekarang. Lampu merah so banyak. Sadis Bitung. Lampu merah so banyak. Luar biasa sekali. Deng yang apa yang so ada mungkin dijaga terus nanti dan akan ditingkatkan lagi. Iya, luar biasa sih Bitung, depe perkembangan luar biasa. Depe truk so ada jalur-jalur sendiri, sekarang so ada depe pembatasan. So bagus sekali. Kita pigi pulang Manado, men, bucin kita. Betul. Deng yang ini, ini yang selalu kita bilang. Apa? Soalnya kita pecinta sekali ini makaka nigra. Mudah-mudahan terus terjaga torang pe kelestarian hewan endemik di Sulawesi Utara dan terlebih khusus ada di Bitung. Torang tetap selamatkan yaki, deng, selamatkan. Kiapa selamatkan yaki, ngana tolong pa kita? Ngana maksud kita yaki, dang. Oke, itu saja dari tong dua, karena memang di sini terhormat sekali bisa diundang di sini. Iya, terima kasih banyak. Akhirnya torang ada kesempatan tampil di muka. Ganteng-ganteng, iyo. Pak, jangan di ujung, ada kaca di ujung. Boleh pakai kaca. Tetap semangat. Petugas juga petugas semakin luar biasa dalam mengurus Kota Bitung. Itu Polres Bitung semakin luar biasa. Iya, terima kasih buat Kawanua TV dan yang di belakang, Asiap. Tadi menyanyi bagus sekali, dan torang so mo closing karena tidak. Oh, oke, terima kasih, kita Andrew. Dan kita Andre, seperti Upin Ipin ya. Itu saja dari tong dua, torang berharap Kota Bitung semakin maju. Amin. Jadi kota yang luar biasa di Sulawesi Utara. Amin. Oke. Oke, terima kasih. Hidup. Oke, terima kasih banyak untuk Andre dan Andrew. Bapak Ibu, para tamu undangan, kita akan segera memulaikan rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih pada pemilihan tahun 2020. Untuk itu saya mengundang untuk seluruh ketua dan juga anggota serta sekretaris KPU Kota Bitung untuk naik ke atas podium menuju meja rapat pleno yang telah disediakan. Ketua, anggota, dan sekretaris KPU Kota Bitung sudah berada di atas panggung. Sebelum memulaikan rapat pleno, saya mengundang Bapak Ibu, para tamu undangan, dan kita semua, mari kita untuk bangkit berdiri. Mendengarkan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Silakan untuk duduk kembali. Selanjutnya saya persilahkan waktu dan tempat kepada Ketua KPU Kota Bitung, Bapak Desli Sumampo, yang sebelum memulaikan rapat akan membawakan sambutan sekaligus membuka rapat pleno penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih pada pemilihan tahun 2020. Tapi sebelumnya kita jeda sejenak, pemirsa, tetap bersama kami setelah yang satu ini. Sekali lagi Bapak Ibu para tamu undangan, kita akan kembali melanjutkan acara kita. Diharapkan untuk kembali ke tempat. Iya, langsung sambutan. Iya, apa? Akan segera melanjutkan rapat pleno hari ini. Kita tadi jeda sejenak karena terjadi gempa bumi. Untuk itu, waktu dan tempat saya persilahkan kepada Ketua KPU Kota Bitung, Bapak Desli Sumampo. Yang saya hormati Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Kota Bitung, yang saya hormati pimpinan Bawaslu Kota Bitung, pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung, pimpinan partai politik pengusung pasangan calon wali kota dan wakil wali kota, rekan-rekan anggota KPU Kota Bitung bersama sekretaris, serta hadirin sekalian yang berbahagia. Shalom. Damai di hati. Salam sejahtera bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa, karena hanya oleh perkenanan-Nya sehingga kita boleh berada di tempat ini untuk mengikuti rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon terpilih wali kota dan wakil wali kota Bitung dalam pemilihan tahun 2020. Hadirin yang saya hormat, berdasarkan ketentuan Pasal 54 Peraturan KPU Nomor 9 Tahun 2018, sebagaimana telah diubah dengan Peraturan KPU Nomor 19 Tahun 2020 tentang rekapitulasi hasil penghitungan suara dan penetapan hasil pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati dan atau wali kota dan wakil wali kota, bahwa KPU kabupaten kota menetapkan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota terpilih dalam rapat pleno terbuka yang dihadiri oleh pasangan calon wali kota dan wakil wali kota, partai politik atau gabungan partai politik, serta Bawaslu kabupaten kota. Rapat pleno penetapan dilakukan paling lama 3 hari setelah Mahkamah Konstitusi melakukan registrasi perkara perselisihan hasil pemilihan dalam buku registrasi perkara konstitusi. Berkaitan dengan hal tersebut, maka KPU Kota Bitung telah menerima surat dari Ketua KPU RI dengan nomor surat 60 garing P1.02.7 SD/03/KPU/1/2021, tertanggal 20 Januari 2020, perihal penetapan pasangan calon terpilih pemilihan serentak tahun 2020. Dalam surat Ketua KPU RI tersebut, dilampirkan juga surat dari Mahkamah Konstitusi Republik Indonesia nomor 165/PAN.MK/01/2021, tertanggal 20 Januari 2021, perihal keterangan perkara PHP Gubernur garing Kabupaten garing Kota tahun 2021 yang diregistrasi di Mahkamah Konstitusi. Dalam surat Mahkamah Konstitusi tersebut, ternyata untuk Kota Bitung tidak terdapat permohonan perkara perselisihan hasil pemilihan wali kota dan wakil wali kota tahun 2020. Dengan demikian, maka penetapan pasangan calon terpilih wali kota dan wakil wali kota Bitung dalam pemilihan tahun 2020 dapat dilaksanakan pada hari ini, Kamis tanggal 21 Januari 2021. Hasil rapat pleno ini nantinya akan dituangkan dalam berita acara penetapan pasangan calon terpilih serta ditetapkan dalam keputusan KPU Kota Bitung. Pada kesempatan yang baik ini pula, saya mengatasnamakan KPU Kota Bitung menyampaikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada semua pihak yang sudah secara maksimal membantu KPU Kota Bitung dalam pemilihan gubernur dan wakil gubernur Sulawesi Utara serta wali kota dan wakil wali kota Bitung tahun 2020 yang terlaksana dengan lancar, aman, demokratis, dan sehat. Demikianlah beberapa hal yang dapat saya sampaikan. Selanjutnya, dengan memperhatikan kehadiran anggota KPU Kota Bitung pada saat ini berjumlah lima orang, maka rapat pleno terbuka pada hari ini, Rabu tanggal 20, sorry, rapat pleno terbuka pada hari ini, Kamis, tanggal 21 Januari 2021, sah untuk dilaksanakan. Dan saya selaku Ketua KPU Kota Bitung secara resmi membuka rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih dalam pemilihan 2020. Sekian dan terima kasih. Semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberkati kita semua. Shalom. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, selanjutnya kami serahkan kepada Pak Saudara Iten Koyonian selaku Ketua Divisi Teknis untuk membacakan berita acara. Disilakan. Komisi Pemilihan Umum Kota Bitung. Berita acara nomor 03/PL.03.7/BA/7172/Kota/1 Romawi/2021, tentang rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih pada pemilihan tahun 2020. Pada hari ini, Kamis, tanggal 21 bulan Januari tahun 2021, pukul 20.42 WITA, bertempat di Hotel Fave Bitung. Komisi Pemilihan Umum Kota Bitung telah melaksanakan rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih pada pemilihan tahun 2020. Memperhatikan hal-hal sebagaimana di bawah ini. A. Bahwa ketentuan pasal 107 ayat 1 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2015 tentang penetapan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2014 tentang pemilihan gubernur, bupati, dan wali kota menjadi undang-undang sebagaimana telah beberapa kali diubah, terakhir dengan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2020 tentang penetapan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2020 tentang perubahan ketiga atas Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2015 tentang penetapan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2014 tentang pemilihan gubernur, bupati, dan wali kota menjadi undang-undang yang menegaskan bahwa pasangan calon wali kota atas dan wakil wali kota yang memperoleh suara terbanyak ditetapkan sebagai pasangan calon wali kota dan wakil wali kota terpilih. B. Bahwa ketentuan pasal 49 ayat 1 dan pasal 54 ayat 1, ayat 2, dan ayat 4 Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 9 Tahun 2018 tentang rekapitulasi hasil pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, dan atau wali kota dan wakil wali kota, sebagaimana telah diubah dengan Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 19 Tahun 2020 tentang perubahan atas Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 9 Tahun 2018 tentang rekapitulasi hasil pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, dan atau wali kota dan wakil wali kota, menyatakan bahwa pasangan calon terpilih adalah pasangan calon yang memperoleh suara terbanyak, di mana penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota terpilih dalam rapat pleno terbuka yang dihadiri oleh A. Pasangan calon wali kota dan wakil wali kota, B. Partai politik atau gabungan partai politik, dan C. Bawaslu kota, dan bahwa hasil rapat pleno dituangkan dalam berita acara penetapan pasangan calon terpilih dan ditetapkan dalam surat keputusan Komisi Pemilihan Umum Kota Bitung. C. Bahwa berdasarkan keputusan Komisi Pemilihan Umum Kota Bitung nomor 400/PL.02.6/KPT-7172/Kota/12 II/2020 tentang penetapan rekapitulasi hasil perhitungan suara pemilihan wali kota dan wakil wali kota Bitung tahun 2020 dan lampirannya, yaitu berita acara dan sertifikat rekapitulasi hasil perhitungan suara dari setiap kecamatan di tingkat kota dalam pemilihan wali kota dan wakil wali kota Bitung tahun 2020, model D/hasil kota/KWK. Pasangan calon wali kota dan wakil wali kota yang memperoleh suara terbanyak dalam pemilihan tahun 2020 adalah pasangan calon nomor urut 3 atas nama pasangan calon Insinyur Maurits Mantiri, MM, dan Hengki Honandar, SE, dengan perolehan suara 67.308. D. Surat Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia nomor 60/PL.02.7/SD/03/KPU/1/2021, tanggal 20 Januari 2021, tentang penetapan pasangan calon terpilih pemilihan serentak tahun 2020. Berdasarkan hal-hal tersebut di atas, memutuskan, satu, menetapkan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota yang memperoleh suara terbanyak dalam pemilihan tahun 2020, pasangan calon nomor urut 3 atas nama Insinyur Maurits Mantiri, MM, dan Hengki Honandar, SE, dengan perolehan suara 67.308 sebagai pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih. Dua, mengumumkan hasil penetapan pasangan calon sebagaimana dimaksud angka 1 di laman dan papan pengumuman Komisi Pemilihan Umum Kota Bitung. Tiga, berita acara ini dibuat untuk disampaikan hari ini, hari yang sama kepada A. Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kota Bitung, B. Partai politik atau gabungan partai politik yang mengusulkan pasangan calon, C. Pasangan calon terpilih, D. Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia, E. Komisi Pemilihan Umum Provinsi Sulawesi Utara, dan F. Bawaslu Kota Bitung, serta sebagai arsip Komisi Pemilihan Umum Kota Bitung. Demikian berita acara ini dibuat dan ditandatangani oleh Ketua dan anggota Komisi Pemilihan Umum Kota Bitung. Sudah bertanda Desli Deriel Sumampo, Ketua, Iten Immanuel Koyongian, anggota, Yuno Servulus Rawung, anggota, Itli Ramadiana Fitria, anggota, Syarifuddin Hasan, anggota. Demikian. Bapak Ibu, selanjutnya kita akan sama-sama menyaksikan penandatanganan berita acara rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih pada pemilihan tahun 2020. Diundang kepada seluruh komisioner untuk berada di belakang meja penandatanganan. Yang pertama yang akan ditandatangani adalah berita acara penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih pada pemilihan tahun 2020. Lahir dari pikiran segar, dari pekerjaan yang menggugah semangat. Sebuah ide brilian datang dari gagasan dan obrolan yang bermakna. Perlu kepekaan tajam dan rasa peduli yang tinggi menghadirkan solusi yang dibutuhkan semua orang. Ikuti cerita tokoh favoritmu hanya di Bicara Indonesia. Update game terbaru, urutan 10 game terbaik, dan ngobrol bareng gamers yang keren-keren abis. Inspirasi bisa datang di mana pun dan kapan pun. Terkadang, tanpa sengaja, kita bisa mendapatkan sebuah inspirasi berupa ide yang kreatif. Project Kue Senyum, jadi saya bilangnya project mengumpulkan senyum. Namun, tahukah Anda jika melukis bisa dijadikan sebagai terapi? Inilah inspirasi hari ini di Jawa Pos TV. Yang menggugah semangat. Sebuah ide brilian datang dari gagasan dan obrolan yang bermakna. Perlu kepekaan tajam dan rasa peduli yang tinggi menghadirkan solusi yang dibutuhkan semua orang. Ikuti cerita tokoh favoritmu hanya di Bicara Indonesia. Update game terbaru, urutan 10 game terbaik, dan ngobrol bareng gamers yang keren-keren abis. Inspirasi bisa datang di mana pun dan kapan pun. Terkadang, tanpa sengaja, kita bisa mendapatkan sebuah inspirasi berupa ide yang kreatif. Project Kue Senyum, jadi saya bilangnya project mengumpulkan senyum. Namun, tahukah Anda jika melukis bisa dijadikan sebagai terapi? Inilah inspirasi hari ini di Jawa Pos TV, paling Indonesia. Beragam peristiwa terjadi di sekitar kita. Pemirsa, empat orang pelaku diduga penyerang sopir dan merusak mobil ambulans di Desa Minaesa, Kecamatan Wori, berhasil diringkus. Kami hadir merangkum informasi tersebut secara akurat dan terpercaya. Tawuran menjadi ancaman di Belang Raya pada malam hari. Pastikan Anda menyaksikan Kawanua Sore setiap Senin hingga Jumat pukul 18 Waktu Indonesia Tengah dan Kawanua Sepekan setiap Sabtu pukul 18 Waktu Indonesia Tengah hanya di Kawanua TV, torang pe TV. Makeup itu adalah bagian dari jiwa saya, sumber pendapatan juga. Mungkin bisa dianggap kekasih buat saya karena ya setelah orang tua saya yang cintai adalah pekerjaan saya. Sebenarnya waktu hamil saya nggak tahu gitu kan, cuman karena memang Diva waktu itu lahirnya prematur, usia kandungan 6,5 bulan. Awalnya itu dari hobi, terus ngeliat-liat waktu itu di Thailand itu banyak yang jual replika bunga. Baik, kita akan langsung menyaksikan penyerahan berita acara. Yang pertama kepada Ketua DPRD Kota Bitung, Bapak Aldo Ratungalo, SE. Selanjutnya kami masih menunggu kehadiran pasangan calon nomor urut 3, Insinyur Maurits Mantiri, MM, dan juga Bapak Hengki Honandar. Sambil menunggu, kita akan menyerahkan berita acara kepada Bawaslu Kota Bitung. Bawaslu terlebih dahulu dipersilahkan. Selanjutnya diundang kepada perwakilan partai pengusul pasangan calon nomor urut 3. Seperti diketahui, pasangan calon nomor urut 3 diusul oleh Partai PDI Perjuangan, Gerindra, dan Perindo. Bapak Ibu para hadirin dan juga pemirsa di rumah, kami memohon maaf atas penundaan yang terjadi karena memang terjadi force majeure, terjadi gempa bumi yang dirasakan sampai di Kota Bitung, gempa bumi dengan skala 7,1 magnitudo dan pusat gempanya berada di Kabupaten Kepulauan Talaud. Untuk itu memang terjadi skors rapat, harap untuk dimaklumi. Sekali lagi kami masih menunggu. Kehadiran pasangan calon, karena memang pasangan calon yang sudah hadir tadi sudah mengevakuasi diri berhubung terjadi gempa bumi. Baik, berita acara untuk pasangan calon nomor urut 3 diterima oleh perwakilan dari PDI Perjuangan. Jika ada perwakilan dari pasangan calon nomor urut 2 yang masih ada di ruangan ini, dipersilahkan. Setelah ini masih akan ada pembacaan SK dan nanti ada penyerahan SK. Sekali lagi, masih akan ada acara penandatanganan surat keputusan penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih, dan ada penyerahan SK. Sekali lagi, Bapak Ibu, Sekali lagi kita akan menyaksikan penyerahan berita acara. Mohon untuk kameramen jangan menghalangi kamera. Fotografer mohon untuk tidak menghalangi kamera yang ada di belakang. Terima kasih banyak kepada Wali Kota dan Wakil Wali Kota Bitung terpilih yang sudah bersedia untuk hadir, walaupun tadi sempat terjadi gempa bumi, ya. Acara akan segera kita lanjutkan. Kita akan segera mendengarkan pembacaan surat keputusan penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih pada pemilihan tahun 2020. Waktu dan tempat saya persilakan. Komisi Pemilihan Umum Kota Bitung. Keputusan Komisi Pemilihan Umum Kota Bitung nomor .201/PL.02.7 KPT/7172/Kota/71/2021 tentang penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih pada pemilihan tahun 2020. Ketua Komisi Pemilihan Umum Kota Bitung menimbang, mengingat, dan seterusnya. Memperhatikan, satu, Surat Mahkamah Konstitusi nomor 165/PAN.MK/01/2021, tanggal 20 Januari 2021, hal keterangan perkara PHP Gubernur garing Kabupaten garing Kota tahun 2021. Dua, Surat Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia nomor 60/PL.02.7SD/03/KPU/I/2021 tentang tanggal 20 Januari 2021 perihal penetapan pasangan calon terpilih pemilihan serentak tahun 2020. Tiga, Berita Acara nomor 03/PL.02.7BA/7172/Kota/I-2021 tentang rapat pleno terbuka penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih pada pemilihan tahun 2020. Memutuskan, menetapkan keputusan Komisi Pemilihan Umum Kota Bitung tentang penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih pada pemilihan tahun 2020. Kesatu, menetapkan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih pada pemilihan tahun 2020 adalah pasangan calon nomor urut 3 atas nama Insinyur Maurits Mantiri, MM, dan Hengki Hunandar, SE, dengan perolehan suara sebanyak 67.308, suara. Kedua, keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Bitung pada tanggal 21 Januari 2021. Ketua Komisi Pemilihan Umum Kota Bitung, Desli Sumampo. Baik, Bapak Ibu para hadirin, telah dibaca surat keputusan penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih. Setelah ini harusnya ada sambutan dari wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih, namun sekali lagi karena terjadi gempa bumi di tempat ini, maka yang harusnya membawakan sambutan sudah mengevakuasi diri. Untuk itu, rapat pleno ini akan segera ditutup. Saya persilahkan Ketua KPU untuk segera menutup rapat pleno. Baik, Bapak Ibu, dengan demikian, setelah selesai dibacakannya SK KPU Kota Bitung terkait dengan penetapan pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Bitung terpilih tahun 2020. Dengan ini, saya atas nama KPU Kota Bitung dengan resmi menutup rapat pleno terbuka kita pada malam hari ini. Sekian, terima kasih. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap di tempat dulu, Bapak Ibu. KPU Kota Bitung menyampaikan rasa terima kasih terhadap terlaksananya kegiatan pemilihan serentak di masa pandemi tahun 2020, terutama pada Tuhan Yang Maha Kuasa, yang oleh perkenanan-Nya seluruh tahapan telah dilaksanakan dengan baik dan melewati segala tantangan, rintangan, sehingga pada saat ini kami telah mempersiapkan untuk melaksanakan rapat pleno terbuka penetapan calon terpilih bagi wali kota dan wakil wali kota Bitung pada masa pemilihan tahun 2020. Yang kedua, kami juga menyampaikan terima kasih kepada semua penyelenggara dari KPU RI, Bawaslu RI, KPU Provinsi, Bawaslu Provinsi, KPU, teman-teman komisioner KPU Bitung, teman-teman Bawaslu Bitung, serta seluruh jajaran ad hoc kami masing-masing yang telah dengan gigih, dengan setia melaksanakan tahapan demi tahapan sesuai dengan peraturan dan perundang-undangan. Ketiga, kami juga menyampaikan banyak terima kasih kepada Pemkot Bitung yang telah memfasilitasi begitu banyak kegiatan KPU, sehingga semua dapat kami laksanakan dengan baik. Kami juga menyampaikan banyak terima kasih pada jajaran KPPS, kelompok penyelenggara pemungutan suara di TPS, yang telah menerapkan protap COVID-19, pencegahan penularan COVID-19 pada saat tanggal 9 Desember di tengah-tengah kegiatan pencoblosan tanggal 9. Terima kasih teman-teman KPPS, teman-teman PPS, teman-teman PPK yang terus melaksanakan segala tuntutan PKPU, segala tuntutan aturan dan perundang-undangan. Dan yang terakhir, kami menyampaikan banyak terima kasih pada masyarakat Kota Bitung yang telah berpartisipasi, turut serta berpartisipasi, sehingga penyelenggaraan pemilihan pada masa pandemi COVID-19 di tahun 2020 dapat terlaksana dengan baik. Itu semua karena partisipasi masyarakat Kota Bitung. Sekali lagi, atas nama KPU, kami menyampaikan terima kasih dan Tuhan menyertai dan memberkati kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sore. Kami dari KPU Kota Bitung, saya Ketua Divisi Sosialisasi Pendidikan Pemilih, SDM, dan Partisipasi Masyarakat mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh stakeholder, LO partai politik, dan juga tim kampanye dalam pelaksanaan kampanye selama tahapan ini berjalan dengan lancar dan selalu mengutamakan protokol kesehatan. Dan juga kepada teman-teman penyelenggara badan ad hoc, mulai dari PPK, PPS, KPPS, dan petugas ketertiban yang telah melaksanakan tugasnya hingga di hari H tanggal 9 Desember kemarin berjalan dengan baik. Di samping itu pula, sosialisasi kita berjalan dengan baik karena bantuan teman-teman relawan demokrasi serta teman-teman media pers yang telah membantu kami dalam melaksanakan sosialisasi tahapan pilkada, sehingga partisipasi masyarakat kita untuk pilkada tahun 2020 meningkat sangat baik dibanding dengan pilkada tahun 2015. Sekali lagi, kami mengucapkan banyak terima kasih. Saya Yuno Rawong, Sarjana Ekonomi, Ketua Divisi Perencanaan Data dan Informasi KPU Kota Bitung, mengucapkan terima kasih banyak kepada Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kota Bitung, kepada pihak imigrasi, kepada pihak Lapas Kelas 2B Tawaan, Kota Bitung, kepada para petugas pemutakhiran data pemilih, PPDP, para panitia pemungutan suara PPS se-Kota Bitung bersama dengan PKD, para panitia pemilihan kecamatan bersama dengan Panwascam yang sudah kerja bersama, bersama-sama bekerja dalam usaha menghasilkan data pemilih yang berkualitas di Kota Bitung. Dan terima kasih juga kepada semua pihak, termasuk masyarakat Kota Bitung yang sudah turut mensukseskan pemilihan serentak lanjutan wali kota dan wakil wali kota Bitung pada hari Rabu 9 Desember 2020. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat semuanya. Saya Sarifudin Hasan, Ketua Divisi Hukum dan Pengawasan KPU Kota Bitung, mengucapkan terima kasih banyak atas partisipasi masyarakat Kota Bitung yang telah menggunakan hak pilihnya pada Pilkada 2020, 9 Desember 2020, dengan aman, lancar, dan tentunya semuanya taat pada aturan protokol kesehatan yang sama-sama kita patuhi bersama. Oleh karena itu, pilihan Anda adalah hak politik Anda. Oleh karena itu, siapa pun yang terpilih adalah pemimpin Kota Bitung yang sama-sama kita dukung. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya, Ketua KPU Kota Bitung, Desli Sumampo, dengan ini menyampaikan kepada masyarakat Kota Bitung yang sangat saya cintai, pertama-tama tentu kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kontribusi dari masyarakat Kota Bitung dan dalam rangka mensukseskan pilkada di bulan Desember kemarin. Kami juga berterima kasih kepada Forkopimda Kota Bitung, pemerintah Kota Bitung, relawan demokrasi, petugas, dan semua yang terlibat dalam penyelenggaraan pilkada. Kiranya dengan momentum ini, kita akan menjadikan pemilihan Pilkada Kota Bitung bisa berjalan dengan baik, aman, lancar, tertib, dan tentu sehat. Untuk itu, saya atas nama KPU Kota Bitung menyampaikan banyak-banyak terima kasih yang sebesar-besarnya kepada semua stakeholder yang sudah mensukseskan kegiatan pilkada pada tahun 2020 kemarin. Sekian dan terima kasih. Hadirin pemirsa dan warganet, dengan demikian berakhir sudah acara kita malam hari ini. Saya Regina mewakili seluruh kru yang bertugas pamit undur diri. Mohon maaf apabila ada terdapat salah-salah kata dan segala kekurangan yang terjadi malam hari ini. Salam sehat, tetap semangat, selamat malam, pakatuan wo pakalawiran. Biar saja ku tak sehebat matahari, tapi selalu ku coba ku menghangatkanmu. Biar saja ku tak setegar batu karang, tapi selalu ku coba ku melindungimu. Biar saja ku tak seharum bunga mawar, tapi selalu ku coba untuk mengharumkanmu. Biar saja ku tak seelok langit sore, tapi selalu ku coba untuk mengindahkanmu. Ku pertahankan kau demi kehormatan bangsa. Ku pertahankan kau demi tumpah darah semua pahlawan-pahlawanku. Merah putih teruslah kau berkibar di ujung yang tertinggi di Indonesiaku ini. Merah putih teruslah kau berkibar di ujung yang tertinggi di Indonesiaku ini. Merah putih teruslah kau berkibar. Ku akan selalu menjagamu. Biar saja ku tak seharum bunga mawar, tapi selalu ku coba.